Bien, hay algo muy importante que mencionó mi compañera que son los ruidos de Korokov. Los ruidos de Korokov como tal van a ser ruidos que se van a tomar indirectamente. Este no es invasivo y este se va a realizar gracias al manguito, como otros lo conocen, o también como su nombre lo dice, el esfingomanómetro. Este como tal al momento de nosotros realizar la insuflación, podemos observar que este va a insuflarse para posteriormente cuando nosotros tengamos el ejemplo de un brazo, esto al llegar ya hasta los 120 milímetros de mercurio vamos a desinsuflarlo. Al realizar este procedimiento, ¿qué es lo que vamos a detectar? Bien, vamos a detectar ciertos sonidos. Estos van a estar clasificados de acuerdo a las fases. En los ruidos de Korokov en total van a haber 5 fases. La primera fase como tal va a constar de escuchar el primer sonido. El primer sonido al momento de desinflar, este sonido va a ser con una tonalidad y fuerza muy potente, por lo cual se va a escuchar con mucha intensidad. En cambio, el sonido de la fase 2 como de la fase 3 van a ser unos sonidos un poco sordos, pero ¿cuál es la diferencia? Que el sonido del tipo 2 va a ser con más fuerza, pero que en el tipo 3 se va a notar con una mayor suavidad. Ahora, ¿cuál es la importancia clínica que vamos a encontrar? Va a ser en el sonido de tipo 4, o bueno, en la fase 4 y en la fase 5. Estos nos van a indicar, el sonido de la fase 4 nos va a indicar el sonido de la presión arterial diastólica, mientras que de la fase 5 nos van a entregar el sonido de la fase diastólica, que estos serían de acuerdo a la toma de presión arterial. Hay que tener muy en cuenta también en pacientes que tienen tal vez hipertiroidismo o también alguna patología del corazón. Es muy importante esto, y ya sea los ruidos de Korokov